Tere hommikust kõigile! Täna on siis 1. september. Ilusat 1. septembrit teile kõigile! Lähen muna praadima. Mul tuli kahtlane muna. Nagu, see siis on. Ja boom! Ma olen nüüd valmis riietunud ennast. Kuidas teil meeldib? Vaata, see on minu tänane outfit. Ma tahtsin öelda suur, suur aitäh. Lõpuks me tegime 100 subscriberit. Juba 100 subscriberit. Mida pekki. Mul suurimad tänud teile. Nagu ma kindlasti teen ka 100 subscriberi speciali, aga see kahjuks... Kui ma ütlen õigesti, siis ma panen selle pühapäeval alles. Nii et tasub oodata. Ja ma veel ei ütle, mis ma seal teen. Saladuseks jääb. Okei, tegelikult te võite igal poole mul kirjutada, et mis ma võiksin teha, mida teie tahaksite, et ma teeksin. Ja siis ma lõpuks valin selle välja ja teen. Ja mul on veel natukene aega, siis ma olen kooliaktusele. Võibolla peale aktus, ma saan jälle Aleksandra kokku ja võibolla teiste sõpradega ka. Vist, tükk aega mõtlen, et kui see kaelaga sobib siia või sobi nagu... Siin on... Nii. Siin on ka nagu... Kaelaga on ja... Siin on ka... Ma loodan, et sobib. Nüüd ma lähen kooli! Kool, jah, kool, koolis. Kõik kool, oota. Ja ma olen linnas, tšau, nüüd! Tšau! See jäi kõik kaartes. Ja nüüd me oleme linnas. Eelkant. Boom! Nii, jälle mina, jälle mina. Nii, meil oli täna koolis. Ma kasin. Selli su followge teda Instagrami. Oja, tšau kõite! Siin on Kertu, siin on Merile. Seal on see Aleksandra, Keint, Anette, Eerik ja Patrik. Nii! Ühesõnaga, ma lähen jälle ära. See tuleb ma vlogin iga kord siis, kui ma ära lähen. Tee! Reklaamime Keintsi. Jah! Followge Instagramisse tajunni. Oota, seda, kuidas ma nüüd? Ah, näe seda. Et G-Grete. Ei ole ka olnud. Ei olnud, ma ei näe või. Ei tea, ma panen olla descriptionisse. Ta alla paneb aga. Nii, tema on Laura, mingi altkriftis või? Altkriftpah. Altkriftpah. Ja tema on Kertu või? Kertu 13. Ja mina olen alle jäte. Te kindlasti taate mind kõik poole laikiga, enja. Kus sa sai 100 seis või? Meri sai 100 teist, me teeme auta. Oota, ma teen praegu. Nii, ja nüüd on 100 subscriber special video. Nii, et oleme siin tänaval ja teeme seda. Oh my god, teeme special. Teeme seda rõhki. See. Oota, kurata, me ei tulnud rõhki. Ja boom, ja siin mina lõpetan. Bye! Kui saab Miina mingi, võtta on selle võtta. See oli siuke, see oli kaldane ja selle võtta. Ja see oli ainult siuke väike võtta, et lõttes ta siin olla. Lõsis, et ta on jääb. Miilo, Miilo, Miilo! Miilo! Issi, nii on mulle jooksin. Okei, ma jõudsin tegelikult pool tundi. Oota, mis ma tasin öelda? Ma olen juba olnud pool tundi kodus, aga nüüd ma lähen järjega Sandra juurde. Tšau! Tšau! Aitäh! Aga ma loodan, et teile väga meeldis minu tänane vlog 1. september, nii et kohtume minu järgmises videos. Bye! Mis me pedi? Aa, jaa, subscribe ja likeiga! Thank you.